di Andra Rico Studio. Kali ini kita akan mencoba bagaimana untuk merubah efek suara menjadi lebih bagus atau menjadi laki-laki atau perempuan atau anak-anak dengan satu aplikasi yang bernama VoiceFX. Kita akan coba, kita install dulu. Nah, sebelum kita mencoba atau mereview aplikasi ini, bagi kalian yang belum gabung di channel kami, untuk klik tombol subscribe dan tekan tanda notifikasi belnya biar mendapatkan video menarik lainnya. Nah, kalau misalkan sudah diinstal, nah kita coba buka aplikasinya. Nah, kita akan coba merubah suara kita menjadi suara perempuan ya. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Lalu kita akan coba suara robotnya seperti gimana, atau suara anak-anak, coba. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Nah, lucu sekali ternyata suaranya ya. Lalu kita akan mencoba suara menjadi suara di dalam gua ya. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Lalu suaranya kita akan menjadi suara tupai. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Nah, sepertinya kita akan bikin suara di ruang angkasa ya. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Suaranya kayak ada suara alien atau apa gitu ya. Aneh banget. Lalu kita akan coba suara robot yang terakhir. Coba, penasaran nih suara robot seperti apa? Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Oke, begitu aja tutorialnya. Nah, kita coba yang terakhir ya, autotune. Coba bagaimana hasilnya. Jika teringat tentang dikau, jauh di mata, dekat di hati. Ya, kurang lebih seperti itu teman-teman. Oke, silakan kalian mencobanya di rumah. VoiceFX ya, VoiceFX ini gratis teman-teman. Jadi kalian bisa buat konten, buat audio lagu atau coveran lagu kalian. Nah, jangan lupa bagi kalian yang belum gabung di channel kami untuk klik tombol subscribe dan tekan tanda notifikasi belnya biar mendapatkan update video-video menarik lainnya. Sampai jumpa.